Hi zan tawp tak mi ṭhuoi tlungtu, a tharin ei Pathien kuoma lawmthu um raw se. Hla siemtun, chungtieng en la, ni le thla arsi hai pawi tawk lovin an leng zan siemtu lungawi dingin. Vawisun Pathien kutsuokhai siemtu Pathien inpakin, inchuktir ngai lovin, chungleng vate le arsi le thlahai khin siemtu Pathien an inpak a. Vawizanin nang le kei thisena a inchawk nauhai hin Pathien ṭhuoina ropui ei dong a. Pathien lunginsietna ei dong a. Chatuon malsawmna nun ei dong chau ni lovin, leilung malsawmna tam tak khawm Lalpan a mi pek sa hai ei ni a. Lawmum em em el a nih. Vawizan hin Pathien thu ei ngaithlak hmain, kum 2021, darkar tawite hnunga 2022 Lalpan a mi ṭhuoi kai ta ding a ni a. Iengtin am 2022 hi hun hmang dingin i lo insiem, lo inbuotsai? Hun liem ta po poa Pathien malsawmna che le Pathien ṭhuoina kut hai tiem la. Malsawmna tiem rawh. Vawizanin i nuna, i insunga Lalpa ṭhuoina cheu ngai ngaituo inla. Vawizanin Pathien malsawmna hi a mal malin an tiem rawh. Lawm naw thei ding ei ni. Annawleh kum liem ta, kum ei hmang ral mek ding kum hai le hun liem ta hai hin Pathien pawi ieng angin am ei lo tuok a? Pathien dit naw zawng angin iengtin am i nun i lo hmang a, i nun i lo khal liem a? Hun fe pei hai Lalpa lovin khawlam an tlung. Kir ruol loin an liem ta, hun lo hmang hai, iengtin am hmang ka ta? Hun fe pei hai Lalpa lova liem ta hai, ko kir tum la khawm ko kir chang thei ta lo. Hun lo um hin Lalpa ta dingin 2022 hi iengtin am inchawm kai ei ta? Nauhai, nuin nau hrat naw em em chu a lawn zo ta naw a. Bawi, lawn zo ta naw ni kha, um ka che tiin. Nuin hmangai takin puonbuk a lak. A ruong sanga a naute an nghat a, a puk a. An fena ding a tlungpui angin, vawizanin nang mi hrat lo le mi chau, suol leia hlim zing zing hlak lo ni inla, Pathien lunginsietna puonbuk chu mi puoin, kum 2022 Lalpan a puok kai ding che an tih. Pathien ropui raw se. I thaw ṭha iem a um a? I fel le inzaw ding nei iem i nei a? Pathien lunginsietna ṭhatna chau lo chu vawizanin ieng am hlimpui ding ei nei? I hun hmang liem ta en kir la. I chunga Lalpa lung a awi am? Ka chunga in Lalpa lung a awi am? Lalpa lungawina muol hi ei sir fuk am? Ieng thil am maksan i nuom a? Vawizan chu ei lo puong lawk, ei lo puong lawk ang khan, kum lui inthla zan ni lovin, nun lui inthla zanin hmang ei tiu ka ti kha. Nun lui inthla zan. In ngam naw a ni, in nun lui kha paw kai inla, nangni bawk a tuortu ding in nih. Amiruokchu hrat naw Lalpan ṭhangpui a ta. Huoisen taka ringna Pathien ringsana, unauhai, kal ei pen kai ngam a ni chu. Jordan tui an sir hma khan an kang nawh, tuipui an buok hma khan an tan nawh, an sir peia inkangin Lalpan a lo ṭhuoi a. Tui hula inlung kai tirin vaka ban hraw, Lalpan a ṭhuoi kai, Pathien pakin um raw se. Ring zo ei ta, ring hla naw, ring el naw, tieng khan vawizanin ei nuna kawp tlat suolhai, chuonghai po po chu maksan dingin hang insiem inla. Lalpan 2022 kum thar, ni thar le nun thar le inchibai dingin, ama le intuok dingin siem inla nuom a nih. Leiin chun ieng thil am maksan in nuom a? Keta ei zuk suklang ang khan, Jakobin Lalpa hmaa kan lang ding a ni leiin, nangni a hluihlawn thilhai, milim pathienhai chu de hawl inla, ka lungzing le ka mangang nia mi vengtu le mi umpuitu Pathien hmaa chun maicham ka siem ding. Vawizanin Pathien hmaa inlang dingin, zinga Pathienin hun ṭha a pek, sermon ei neitu Joshua, insukthienghlim ta ro le. Lalpan thil mak a thaw ding a nih, en ro. Jordan vadung an kai ding khan, Lalpa thil mak thaw an chunga tlung ding khan, insukthienghlim ro, in silfenhai inthlak inla, in nunhai inthlak inla, Lalpan thil mak a thaw ding a ni leiin insukthienghlim ro, number 1-a. Pathien thil mak thaw an tawng ding khan insukthienghlim ro, huoisen takin ngir suok ro, insukthienghlim ro ti bawk khan an dawng. Vawizanin chu nun chu ei pan ngam naw chun ieng malsawmna khawm ei dawng chuong naw ding. 2021 hi ieng thil am maksan i nuom a? Annawleh ieng ang am fen kai, phur tum, pei tum? Pathien thu ngaiin tiem lang ei. Chun ka kuoma chun, Saw lai intang suok ta, chu rama dama lo umhai chu chanse tak le hrilsietin an um a. Chun Jerusalem kul chu a chim rem rum ta a. A kul kawtkharhai khawm a kang a, an ti a. Chun hieng hi a na, chuong thu chu hriet chun ka ṭhung chawt a, ka ṭap ta a. Ni za chu lungngaiin ka um a, chun bu ka nghei a, van Pathien hmaa chun ka ṭawngṭai a. Aw Lalpa, van Pathien, Pathien ropui le ṭium, nangma hmangaia i thupek pawmtuhai chunga thuthlung hlena lunginsietna suklangtu, Israelhai suolna, i chunga ka suolna thupha ka chawi suok ni na lo dawl la. I mit lo meng la, i siehlaw ṭawngṭaina i kuoma sun a zana i siehlaw Israelhai ka ngen pekna hin mi lo ngaithla pek rawh. Kei le ka pa sunghai chu kan lo suksuol ta si a. I chunga ṭha lo takin kan lo thaw ta a. I siehlaw Mosie kuoma i pek thupekhai, danhai, rorelhai chu kan lo zawm ta si naw a. I siehlaw Mosie kuoma i bawsiet chun, hnam tin lai sukdar ka ti cheu a, amiruokchu kei tieng in hung a. In hung a nawk a, ka thupekhai in pawm a, in zawm chun nangni laia mi kawlkawdawng chena an suok a, um hai khawm, um hai sienla, chutaka inthawk khawm chun kei khawm nawk ka ti cheu a. Ka hming in umtirna dinga hmun ka ruota chun in ṭhut nawk ka tih, tia thu i pek lunginsiet takin hre zing rawh. Chang 17. Ka chan a sie sie in hmu a. Jerusalem a rem ti dam, kawtkharhai khawm a kang ti khawm in hriet a, hung ro. Hrilsiet ei ni ta nawna dingin Jerusalem kul hi ngir nawk ei tiu, ka ti a. Chuongchun ka Pathienin a mi ditsak thuhai dam chu ka hril a. Ka kuoma lal thuhrilhai le chun, chun anni chun, tho ei ta, inngir ei tiu khai, an ti a. Chuongchun sin ṭha thaw dingin an kuthai an sukhrat a. Lalpan ropuina chang raw se. Amen. Nehemia in Jerusalem suol leia zan nasa kai ngaithla. Hla taka mani, hnai taka mani, mihai chu an bawsietna leia hnawt hmang le ṭhuoi hmang sala an lo ni khawmin, aw Lalpa, i kuom ding an hung a chun, nangin an ṭawngṭaina lo ngai la, ngaidam ro, sukdam nawk ro, a ti khan. Lalpan Solomon ṭawngṭaina a ngaithlak pek a. Mi Israelhai ṭawngṭaina, Lalpa kuom tienga an nghatna, Babulon sala an intangna inthawkin an Pathien Jehova chu an ngai an ko a, Lalpan Nehemia hmangin thil ropui tak a thaw a, ram chim ta lung siem ṭha nawk dingin, Nehemia chu ngir suokin, "Thaw ro, inngir nawk ei tiu." Thil ṭha thaw dingin, sin ṭha thaw dingin, an kuthai an sukhrat. Pathien inpakin um raw se. An suol leia Jerusalem kul chim ta nunghai, Pathien an nghatsan leia, an nung nghatsan leia, aw kulhai po po nawt chima, sala thuoia an ram po po an chan, an chan siet zie. Pathien mi ni bawk si, Pathien hnam tlang ni bawk si, Pathien ngaisak hnam ni bawk si, Pathien lunginsietna phurtu ni bawk si, Pathien a taka hmutu le changtu ni bawk si hai a, Pathien ṭhatna reng reng dawng phak ta loa sal rama hringnun an hmangna, beidawng le thlasie taka an nina po po an hmu fe chun, Nehemia chu thlasie le beidawng takin a um a, an ṭhung a, a ṭap ta a. Van Pathien a ko a, hmu ngeiin Lalpa kuoma a ṭawngṭai a. Kei le ka pa sunghai chu i dan kan lo bawsiet ta. Kei le ka pa sunghai chu i dan kan lo bawsiet ta. Amiruokchu aw Lalpa, i siehlaw Mosie kuoma i lo intiem ang khan, i mihai chu an suol leiin lo bawsiet suk tarin um hai sienla, pawl kil chena teng tarin um hai sienla, i hmel an zawng chun, anni chu ṭhuoi kir nawk ka ta, an umna dinga i ruot ka ruot hmuna chun inṭhut nawk ka tih ti ang khan, aw Lalpa, i mihai ṭhuoi kir nawk rawh ti. Nehemia mitthli tla pumin a mihai ta dingin a ṭawngṭai. Vawizanin unauhai, einihai kha in en naw nei tiu a, vawizanin ei insung tinhai, ei insunga hin Lalpa an lal a, ei insunga hin Lalin ro a rel a. Jerusalem kul chim angin vawizanin ei insung tinhai, unauhai, kei khawmin ka kohranhai ka en cheu a, insung tin nunhai ka en cheu a. Ka beidawng em emna ram a tam a, amiruokchu Lalpan sin thaw pei ti ka ṭawngṭaina. Suol leiin insung tinhai, suol leiin mi fak ngei mek a, suol leiin insunghai ngei mek a, suol sala ṭhuoina i um mek a. Pathien ngaisak nawna le Pathien ṭi nawna sala ṭhuoina i um mek. Suolin ei mithai a sukdel mek. Har suok ei tiu a, Pathien kuom tieng ei kir a poimaw. Nehemia tieng leia ṭap a man le, aw Jerusalem kul kha a ṭai lan nawh. Mihai, Pathien hnam tlanghai, hming chawia kohai zan nasa ti tawka sermon-a ei sek, ei khekpuina. A hming chawia kohaiin Lalpan an ṭhutna ram, Lalpan a pek ram an hlu ta naw a, hmusit um taka sala ṭhuoia an umna ram, Pathien an inpak thei ta nawna nun en khan na a ti em. Ṭap. Unauhai, vawizanin Lalpan a mi pek ram hlu thei ta loa ringtu i um pha pha chun ram ṭawla um ei ni ti ei hriet a poimaw. Bu ngeina ṭawngṭaia van Pathien a ko a. Suol thupha chawia, vawizan suol thupha chawi dingin insiem ei tih. I insung en rawh. I insung en rawh. Vawizan unauhai, suolin a mi ṭhuoi mek hi sin ṭha thaw dinga kuthai sukhrata ngir suok dingin Lalpan ṭhatna mi pe raw se. Nehemia ṭawngṭai khan, kei le ka pa sunghai chun i dan kan lo bawsiet a. Aw, vawizanin Nehemia ṭawngṭaina ei ngaituo veng veng chun, a mihai ta dinga Pathien lunginsietna le ngaidamna an chang nawk a, Lalpan a pek ram, Kanan ram a ṭhuoi nawk kir, a ṭhuoi kir nawk theina dingin Nehemia chu chan ṭha taka um ni sienla khawm, Lalpa, kei le ka pa sunghai i dan kan lo bawsiet ta, mi ngaidam rawh. Vawizan unauhai ngaidam ṭul tu, ngaidam ṭul lo tu mei um a. Pathien ngaidam ṭul lo tu ma fel ei um a, tu ma suol lo ei um a. Ka ti kha kei khawm. Nitina Pathien ngaidam ṭul ka ni kei khawm. Vawizanin ka hrilhai po po hawng zawm zo bik lo rawngbawltu kan ve. Nitina Pathien ngaidam ngai, Pathien ngaidam ṭul. A mi sukhrat zing ka poimaw. Pathien bo chun ka mawi naw, kei khawm mawina ka nei. Na khawm ka nei chu, ṭhatna khawm ka nei. Amiruokchu Krista hi ka mawina. Krista hi ka hausakna a nih. Ka ropuina, ka lallukhum a nih. Jerusalem tlaw thei ta naw a. Saltanga um hai chun Pathien an ko a. An lal Jehoiada ṭhuoi suok a. Suol leia thedar um hai sin lam Lalpan a mihai chu an suol lai si man kir khan a ṭhuoi khawm naw. Simna hi a ni Lalpan a dit, vawizan. Simna hi a ni Lalpan a dit. Insirna hi a ni naw. Simna hi a ni. Simna hi ti chun suol tawpsan kha simna a ni naw a. Suol tawpsan a, suol hnungnghatsan a, Pathien ta dinga kal pek dinga, ama tieng panna hi a ni simna hi ti chun. Vawizanin suol thaw poi ka ti de aw, simna a ni naw. Suol nghatsan a, Pathien kuom tienga simna hi poi tina. Pathien kuom tienga kirna hi simna a nih. Davidin, Aw Lalpa, i hmaa inthawina chu thlarau lungril mi tlakin sir ngawi ngawi hi a nih. Chu chu hmusit naw ti. Pathien inpakin um raw se. Ran chawm thau aia, beram thau le bawng thau aia inthawi a, i lungawi ding ni sien la chu, Lalpa, chuonghai chu ka hau, ran ruol khawm ka hau. Ran ruol inthawina Lalpa lungawi ding ni sien la, Davidin a hau a ni naw. Unauhai, vawizanin bawnga inthawi le beram le kela inthawi ding inla, bawng pakhat khawm nei zo lo. Beram khawm nei zo lo. Ieng am, ei suol ngaidamna ding khawmin nei zo ei nei le. A chawnin Lalpan a mi ngaidamna changtu ei nih. Lalpa thilpek a ni lovin, suol inhria sima i kuom ding kir nei ni nan. I mithmua inthawina ṭha tling chu, i pawm tlak chu. Israelhai Kanan ram an luo ding lai khan Lalpan a ṭhuoi pei a, Moab lal Balakin a lo hmu chun, ram phekin Israelhai chu Lalpan a hratna kutin a ṭhuoi pei a. Lal Balak chun a beidawng em em a, Israelhai hma chun a ngir suok thei ta ding naw ni, a ngir suok thei ta naw ding a ni ti a hriet leiin, Zawlnei Balaam chu a ko a, hung la, ṭawngsie, hi Israel rama hi min phur pek rawh, nangin ṭawngsie in phur chu ṭawngsiein an um a, malsawmin in khumhai chu malsawmin an um hlak a nih ti ka hriet a nih, tiin malsawm, ṭawngsie in phur dingin Balak chu tangka tam tak le rangkachak insip an hlan a. Balak chu an siem tuma zan, Lalpan fe naw rawh a ti a. A fe naw phawt, amiruokchu a lungril chun khawvel sum le pai, rangkachakin a hip a. Thangkhawhai an kir nawk a, Balak milienhai an kir nawk a. Balaam a hung nuom naw thu an va hril khan, milien ropui le tam lem a tir nawk a. A fe ta tho a ni kha. Lalpa vantirkoin lampuia lo hmang a. Sabengtungin a ṭi a, a fe thleng ngam ta naw a. Sabengtung a vuok a, sabengtung a ṭawng ta a. Ka lo suksuol an ta chu. Chuong a ni chun kir ka tih, a ti a. A kir chuong nawh. Lalpa ma chun ka lo suksuol an ta chu ti, a chuong a ni chun kir el ka ti, a ti a chu a kir chuong lo. A ṭawngbauin ka lo suksuol ta ni chu a ti a chu, a hma tangka le rangkachakin a nghak zing leiin hma tieng an tawn pei tho. Simna naw. Saul a hung kir khan Samuelin Lalpan a hnawl thu a lo hril a. E, Lalpa chu ka lo suksuol an ta chu ti a, simna naw. I a mihai, mipuihai ka ṭi leiin a ti dei. Lalpa, i chunga ka suksuol a ni ti a, mipuihai ka lo ṭi a, ka suksuol a ni ti. Simna a tling, Lalpan a hnawl thu. Thu tawite hril ka ta, rawngbawl ei nei ding a nih. Vawizan hin suol le ei nun hi he ki dong hlak a. Ei hlim ding ang khomin suol leiin a mi hlimtir thei naw a. Suolin ei hlimnahai min ruk pek a, David khom Bathsheba le a uire kha. Suolin a nun a man pek a, a nun hlimna po po an ruk pek a. Sam 51 ei en lem khan chun David ṭawngṭaina kha en ro. A ru khatin maw, i ru suk thei kha hi an hlim theina dingin, Aw Lalpa, i sandam hlimna mi pe nawk. Ka ringlona hi nangin mi sawpfai pek la. Ka suol hi mi sukfai pek ro. Ka bawsietna chu i hmaa um zing a, ka suolna chu i hmaa um a nih. I chunga, i chung chauha thil ka suksuol a nih. Hlimna le lawmna chu, Aw Lalpa, min pe nawk ro, min neitir nawk ro. I ru suk thei kha an hlim theina ding. Suol leiin aw, a taksahai khom chang thei ta naw e. A hlimna an ruk pek a. Suol leiin a taksahai an chang thei ta loin, suolin a nun an ruk hmang pek a. Hlimna le lawmna han an ṭinsan a, lawmna hrim hrim a nei ta nawh. Aw Pathien, keima hin lungril thienghlim tak siem nawk la. Ka sunga hin thlarau indik tak siem thar nawk ro, tiin Pathien kuoma ngen ro. David chu hlimna reng reng a nei ta nawh. A nuna hlimna po po inruk hmangin a um a, hlim a tum khomin a hlim thei ta naw a. Chuleiin chun nakie ta hril ang khan, Aw Lalpa, i dit zawng inthawina chu thlarau lungril inthlak hi a nih. Aw, bawng thau le ran thau a inthawi a, dam ding ni lang chu chuonghai chu malsawmna tam tak ka nei a, thum chawi ka ta, inthawi ka ta, ka hlim el ding a nih. Amiruokchu chuong chu a ni nawh. I mithmua inthawina, i hmabula i dit zawng inthawina chu thlarau lungril inthlak, suolin hre a, sima i kuom tienga hung kirhai, aw Lalpa, chuonghai chu a nih. Nangin hmusit naw ti naw maw, Pa, ta ṭawngṭai. Lalpan David chu a natna po po sukdam pek nawk a. Lalpan hlimna le lawmna thar a pek a nih, Pathien inpakna raw se. Unauhai, suol leiin i hlimna lo chau thei ta. Suol leiin i kut a lo rik thei ta. Suol leiin i lungril a lo rik thei ta. Suol leiin i hlimna lo bo thei ta. Vawizanin khawlam ei um a. Suolin a mi hek chu, hretin hlimna ding ei nei le, Pathien laka hang hlim ei tum khomin ei suolin a mi hek a. E, nang kha, nang kha, nang kha mi ti chun hlimna ding ei nei naw, ei hlim thei naw. I thil ṭha naw thawna hek pha pha te hlim tum la khom, nangma thil ṭha naw khan hung hek a ti che a, hlim thei ngai naw ti ni. I hlimna kha suolin an ruk tlat a ni nawh. I thil fel naw thawhai khan hek a ti che a, hlim thei ngai naw ti ni. Ieng leiin am, i hlimna kha suolin an ruk pek che a, i hringna kha suknge mek a nih. Suolin a mi hek pha pha chun ei hringnuna hin hlimna a ṭin vawng rawh. Hlimna ding ei nei a, mi an hlim khomin ei hlim thei a, mi an lawm khomin lawmna ding ei nei ve. Ei hotupa Pu Lalnunthangin bike ka ngah, ka tlangval laia ka ngaizawng nu. Voi khat chu kan inkhawm lai revival hung tlung a. Kei khawm a sir khata ka um a, Pathienin keima sin hung thaw ve a, ka hlim em em a. Ka ngir suok a, ka kut ang ben ang lam ve ka tum a. Saw le ka ngaizawng nu ka hmu a, nang kha i lam ding a nih, i lam tum maw ti kha kei le kei ka inbiek a. Ka ngaizawng nu hmel kei an lamna chin ka kata ka ṭhu nawk nei. Ieng leiin am? Ka zuk hril nuom chu unauhai, khawvelin suol ei, khawvelin suol ei, ei lungril a lo hliem a, ei thlarau a lo hliem a. Hlim ei tum khawma hlim thei loin suolin ei hlimna min ruk pek a. Beidawng taka ei um chang. Chuleiin chun suolin a mi hek pha pha chun mihriem nuna hin hlimna um ta ngai naw. Eini ei thaw suol vek a, eini ditthlanna vek a suol ei thawna khan ei thlarau a hliem a, ei thlarau nun a sukchau a, beidawng le harsa ti em em. Ei kuthai rimawi a chawl zo a, ei bau a rimawi a chawl zo a. Bang hla ei sak ei ti khawmin, ei nun le ei nun ta ding khawmin ei sak thlum zo ta lo. Saula chu suma khawri suol a lut a. Lal David chun rimawi a lak a, ṭingṭang kei pek a. Saula nun sukbuoitu khawri kha tlan suok hlak a nih. Pathien inpakin um raw se. Vawizanin Thlarau Thienghlimin rimawi kei lut la, nangma suol tlan suok an ta, Lalpan ropuina chang ding a ni nawh. Naupa tlan hmang kei lem la. Khawvel vawkbua inhnar rak khawpa rethei le pasie a ring, suolin a sawr a. E, kei hi ka umna ding naw nih, khawm tho ka ta, ka pa kuom tieng fe ka tih. Ka pa ina hlawfa fak seng lo. Nautak lo hai mana fak seng lo, hlawfa hai mana ka pa hausakna chen a. Kei nautak hi lai ni le a phik drama thi ding am ka ni, khawm tho ka ta, ka pa kuom tieng fe ka tih. Pa, vana mi chunga le nangma mi hmaa thil ka lo suksuol a nih. Naupa inbuk tlak khawm ka ni ta naw, ti ka ta. A umna hmuna inthawkin a tho suok a. Naupa tlan hmang kha a har suok a, a tho suok el chau ni loin, aw, suksuolna inhrein, pa ngaidamna le pa ditsakna chang nawk dingin pa kuom tieng a pan a nih. Vawizanin tho suok el an nawh, pa kuom tieng panna hi damna a nih. Pa kuom tieng a pan a. Pa'n iengtin am aw mi lo ti ding ti chu ama khawmin, ka unaupa khan iengtin am aw mi lo ti ding. Ka nei po po, ka ro po po lang ka chen zo ta a, in tlung ka ta. Ka pa'n iengtin am mi lo thaw ding. Eini khawm aw taksa ram taka chu ei nauhai ṭha naw chu suok rawh. Ei ti ngam a ni te. I ro po po in khawm zo ta, iem a ni hung thaw. I nun chang i sim naw chun ka ina inthawkin suok rawh, nau ding ka min ka dit ta naw che khawm ei ti ngam a ni te. Suolin hreina umna hmuna inthawk chun a suolna chun ama khawm a hek ve a. Ka pa kuom tlung ka ta. Iengtin am aw ka pa'n a mi lo thaw. I chan i lak zo ta, kir rawh a mi ti ding. Annawleh ka unaupa'n iengtin am a mi lo thaw ding. Ieng po khawm ka chunga tlung ding ni sien la. I sie lo hai laia pakhat a mi sie ve rawh ti ka ta. Chuongchun ka pa kuom tieng fe. Hi hmuna hin chun damna um naw ni, ka pa in a fak seng, hausakna tam tak um, ti a. Chuongchun an sie a. Pa kuom tieng chau em emin suol leia hliem pumin maw, suol leia hran nawk, pa kuom tieng a pan ta. Hla taka um laiin a pa in lo hmu a. Pa, mi ngaidam rawh a ti hmain, suol sim a na, pa hung kir chu a lunginsiet a. Pa'n a lo ngaidam te hung tlung hma khan, suol sim a hmu kha. Pa kuom hung tlung a, pa'n a lawm em em. Suol leia silfen ṭawp tak tak. Silfen rimsi tak, in le loa khawm um phak ta lova, khaw nawma, chawei taka, mi ran vaia um taka. Ieng ang tawpa ṭap am a ni ta ding, ieng ang tawpa rimsi am a ni. Ka naupa hung kir a nih. Silfen ṭha ṭha hung lei unla, pheikhawk ṭha ṭha insiltir unla, inbuntir ro. Ruoi ropui tak an ṭhe nawk a nih. A suolna nek sienla khawm, pa kawm ding a pan khan, thiem naw inhre zing pumin, naua inbuk ta khawm kan ta naw ti inhre zing pumin, a pa lungin a pa ngaidamna chang tlak kan ta naw ti inhre zing pumin, pa kawm ding a pan ṭawk ṭawk a, suol sima pa kawm ding pan misuol naupa tlan hmang kha a pa'n a ngaidam a ni kha. Unauhai, vawizanin nang khawm i pa'n a ngaidam ve thei che. Ka pa'n a mi ngaidam ve thei. Suol leiin vawizanin i lo hliem thei, ka lo hliem thei. Suol leiin ka hlimna inruk hmang pekin a um thei. 2021 i hun hmang dan en ro, insung a damna i phur lut am? Nuhmei ta dingin damna i tling zo am, i nau le tehai ta dingin thlarau bu chawmtu le damna phurtu i tling zo am? Unauhai, innawn seng ei tiu. Insung khawsakna ding fa le dawn, in le lo ram le tawk chu nei thei ang, khawvela um nei le ei hnawt a, ei zawng chu a ṭul hrim. Amiruokchu vawizanin ei chunga Lalpa lawm ti ruok hi chu indawn seng ei tiu khai. Ei fa le dawn zawngna le khawsakna tinrenghai innawn ei tiu. Ei chunga Lalpa lawm. I chunga Lalpa lawm. I chunga Lalpa lawm. I chunga Lalpa lawm. I chunga Lalpa lawm. Ei chunga hin Lalpa lawm vawizan. Malsawmna chang dingin ei chunga Lalpa lawm. Kum thar kai dingin ei chunga Lalpa lawm. I nun tirdak um le, i nun fel lo ṭha lo. 2022 hin ei fen kai zing ding am le, ei fen kai zing, ei lan tlawmpui zing ding am le. Hang kir nawk zawk ka ta chun, tina mi pakhat hril ka ta. Hril ka suk tawk. Suolna'n a hek pha che chun, thil ṭha naw thawn a hek pha che chun, ruollai khawm inzang hlak. Pathien mihai lai lem chu inthlahrung hle ni. Himna ding an kaw naw. Kutang bena hang lam dan ding khawm an kaw chu. Zan ka ta ka hril ang deu kha. Committee an hung khawm a, ka ti kha. Committee ruol kha an reng a, lekha puoin ka ṭhen chu dawn. Zan thuhriltu ding khawm hun kha. An lekha puoin kapna hmuna thuhriltu ding an insiem hlak ka ti kha. Mi pakhat an tina mi ni. Thu hrila pastor-in a lo dawng fuk deu a, kil tieng pakhat a chunga a lawm luotin hallelujah hung ta. Hi laia ka din dengpui pa chu, e, vel bawk che chu. Chu chu mi an mi hmu dan. Eini tieng panga aw hlim deu a inngai lai khawm, khi tieng panga ei dengpui vel bawk a, an mi ti ngang. Ei nun an mi tiem fuk naw leiin mi han vel bawk nun an mi hmu ni. Ei thaw ṭhat sun khawm vel bawk nun ei lo nawk a. Ei le nai nun hin entawn nun ei maksan tlawm a, khawvel hin. Ei nau le tehai ta dingin entawn nun kei khawm ka ni tho ni. Unauhai, a fel kan ti. Kei hawm sa ka ring an vawizan. A tlingtu khawm ei um. Chuleiin chun ei suolna le khawhlona dam, ei tling nawna le tlak nawna le Pathien laka ei helna le, nitina suol ei tlangpui anga inhlimnain min ruk pek a, Lalpa lawmna ding hrim hre loin ei mit an suk tel. Lalpa lawmna ding reng hmu thei lo dingin ei mit suolin a suk tel hlak a nih. Vawizanin hre ngei ti va, i nun iengin am an ruk a, vawizanin i pasalin i nun an ruk el thei, i nuhmeiin i nun an ruk el thei, i nau le tehai i nun an ruk el. Vawizanin ei nuhmei nauhai tu khawm ngaisak naw mei. Mani invoi seng ei, mani inen seng ei. Ṭhalaihai khawm in nun inen seng ro. Iengin am a hek cheu a? Pathien malsawmna, thlarau malsawmna dawng thei lo ding Eini tieng pang inpumpe dinga, lungsuok dinga, ei chang tum po a, a brem mi sirtu, suol mi hektu iem a na hei zan. Hmel hre ro chu. Naupa tlanhmang chu Pa'n a lo ngaidam a. Khawvel silfen tirdakum chu thleng pekin silfen tharin a lo inthuom a. Mawi takin nau tak chei, lo chei nawk, tlanhmang ni sien la. Hla siemtu, suolin hmangsan lang khawm, a ṭhatna chawi ngai naw. Suolin hmangsan lang khawm, a ṭhatna chawi ngai naw. Pathien inpakin um raw se. Suol ei lo hlim lakin lang khawm, kawm ding ei kir chun Lalpa ngaidam ei chang nawk lo. Pathienin a mi pawm nawk lo. Pathienin a mi siem thar nawk. Suol ei vawizanin nupa inrem thei ta lo khawm ei um el thei. Suol ei pa fa inrem thei ta lo khawm ei um el thei. Unauhai, suol leia sungkuo maicham rem thei ta lo khawm ei um el thei. Suol leia nunchau ngawi ngawia lam indik khawm hraw thei ta lo hai. Voi tam tak lampui indik hraw thei ta loa, suolin ei nun dinumna min rumang pek a. Chau taka khawvel hringnun hmang pek khawm ei um el. Vawizanin ieng po khawm ni inla, in suolhai thupha inchawi a, Pathien kuom tieng in kir chu. Hung ro, Lalpa kuom tieng kir nawk ei tiu. Sen a tiengin, in suolhai chu senduk angin lo sen, sen vur angin var. Pathien inpakin um raw se. Vur anga mi suk var nawk a, mi suk thienghlim nawk. Pathien chu ringumin a ngaidamna lien tak, a ngaidamna insang tak le hlu tak chu nang le kei mi siem thar nawk. Unauhai, kum thar hi, nun thar le kai ei tiu. Darkar tlawmte chau a mi nghak. Nun hluihai sil, nun hluihai, nun hluihai pei tle. Kum thar ral kai nun siem ei tiu. I suolna a lo hek che khawmin vawizanin Lalpa ngaidamna chang dingin siem ei tiu. Tina mi pakhat hril ka ti, varak chanchin ka hril hlak a. I tu ka hril po ṭha hi ka ti a. Ngun takin in lungril po poin lo ngai ro. A pa'n varak pakhat a nei a, nau pasal pakhat a nei bawk a. A pa'n nau pasal chu a duot em em, pa hausa tak a nih. Nau pasal pakhat chau a nei. Anni insung sukhlimtu dingin ran an vai a, varak duot em em a nei. A pa chun a varak a duot luo. Hi varak hi a vaw hlum tu tu chu ka vuok hlum ve ding. A ruong zanga vuok a ni a le, ruong zanga vaw ve ka ta, vaw hlum ka ta. A lua vuok a ni chun ama vaw tu ngei khawm a lua ka vuok hlum ve ding. Chu chu pa thusie a nih. A naupa chun hi thu hi a hriet zing a. A pa'n chu varak chu a duot a, ama khawm a duot a ni ti a hriet a. A naupa chun ruol khawlo tak el pakhat hi a nei a. Nu le pa enkawl lo, khawlai nau suol tak el, ruol a pawl fuk a. A pain a duot em em, a ruolpa, a ṭul po po, fak le dawn po po pek bik a, aman khawlai dunga chave taka a um bik a. A ruolpa a thik ta tlat a ni chu. Chuleiin chun a ruolpa hlimna po po kha inruk pek a nuom leiin, Sikkim a pan ta a, bai, hung ro. A pahai um naw hma chun in varak vaw hlum ei tih a ti. Bai, in varak hi vaw hlum ta. A tlem, a tlem a, a naupa chun an varak chu vuok hlum ta chu. A pa in a hung lawi a, varak thi a hmu chun a lung a sen em em a, tu am a na vaw hlumtu hi varak. Ka hriet ruol ruol ama khawm chu ka vuok hlum ve nghal ding a nih ta. Pa lungsen em em in insung an rausan a. Naupa chu room sung a lut a, ṭi thin a. An hriet a ta, vaw hlum ve a ti chu. Ama khawmin a ring tlat ta leiin a hawi ta naw a. Chuongchun A pa bula zani hmu inhnik em em a. Pa pang tawk loa in thei lo pa, pa bula khawm ei hmu hmu ta naw. Ṭin nei a sik ta. Bu a fak khawmin a hnik a ri ta naw a, hung chau til til, hung chau til til a. Pa'n a ngaina ri a, doctor an fe khawmin a natna hriet. Ieng le, a pa varak dun em em a vuok hlum a. A pa'n a hriet tawp chun ama khawm a vuok hlum ve ding a nih ti hriet leiin a suksuolna khan a hek ta leiin a ṭi ta em em, hlimna nei ta naw, pa bula khan hlimna nei ta naw, lawmna khawm a nei ta naw, bu a fak khawm a hnik ta naw, zan khawm a inchuong ta naw, chauin voi chun a hung chau til til ta. A pa'n, "Bawi, iem i duh a, iem i na a, i natna hril rawh bawi, iem a na?" "Pa, natna ka nei naw. Pa, tu ka nei naw." "A le bawi, iem i harsatna?" Harsatna hril sien la, pa'n a vuok hlum ding a nih ti hre si, harsatna hril ngam bawk si. Chau ngawi ngawiin a um ta. A pa beidawng chun, "Ka nau hi a chau ding a nih, a chau si ding a nih," tiin doctor a fepui a, natna hre si naw leiin a ruolpa hi laia pa, "I ruolpa, i pawlpa va ko la maw bawi, vawisun chu picnic a ṭhuoi ka che a, hlim takin in tu tu kan fak tir ding che an ta," ruolpa an va fiel ta. Motor-in an fe a, hlim takin a pa'n an sukhlimpui a, ball an chawi a, an hang indeng vawr a, pa'n hlim takin an hang inpass a. E, saw pa le a hlim nawk ta. Feng ka ta, pa bula saw. A varak vuok hlum ka va hril ta ka ti, a ti a. A van tawl de de ta, van tawl de de ta. "Pu, in va," a ti a. Rak a ti man naw de, "In va," a ti char kha. Naupa hlim em em kha. Zoi kha zat. Hlimna reng reng a nei naw. A suksuolna bawk khan a hung hek nawk a, a hlimna ei po po. A zuk ṭil vawng hma. Inti ka nawn naw e. Bawi, iem a ni harsatna? Pa, natna ka nei naw. Harsatna ka nei. A na chu fak. A fak naw ta. A ruok a langin a hmu el ding ta zie thla hung invoi a. Chuongchun thina suolin a hung el ta. A pa'n chu pangngai bawkin sukhlim nawk dingin a ṭhuoi nawk a, chuongchun an van sukhlim nawk a. Thei tawka pa le an sukhlim a, an innui a. Vawisun chu a thi ni ni ta a ti, ruolpa hi. Pa in a duot bik reng reng, vawisun chu ka va hril tak tak ta ding a nih. In va, a ti nawk kha. A chau thla nawk a. Beidawngin in tieng an hung inlawi nawk a. Chuongchun a pain sun khuo zan khuo a nghak a, "Bawi, iem a na i natna, natna i nei am? Harsatna i nei am, mi hril rawh." "Pa, ka hmangai che," a ti a. Pa khawm chun a hmangai em em a na, a ko a. "An le bawi, iem i harsatna chu mi hril rawh," a ti a. "Pa, ka hril chun ka thi ding a ni naw," a ti a. "Ka hril chun ka thi ding a ni naw." "Hril rawh bawi, thi naw ti. Pa thu mi tiem rawh. Thi naw ti ni bawi, thi naw hrim hrim. Ka hmangai che," a ta. Pa'n tuor em emin nau chu kawngkuoin ngir chuk tuoin a fawp a. "Bawi, ka hmangai che, thi naw rawh," a ti. "Hril ta rawh bawi," a ti. "Pa, ka thi naw ding tak tak maw?" a ti nawk a. "Aw, thi naw ti. Ka hmangai che naw, ka nau i nih," a ti a. "An le maw pa, hril tang ka ti che. Ei varak kha i hmangai a nih ka hriet a. A va hlum tu tu chu ka vuok hlum ding a nih ti a, ei varak kha. I hriet nawk a, ka ruolpa le kan lo indel a. Ka vuok hlum a nih kha. I mi vuok hlum ve inlau in. I kuoma zan bu falak inhawi ti, i bula inhawi tina ka nei ta naw a. I bula hlim hlak kha, i bula hlimna ka nei ta naw a. I bula i hmu inhnik hlak kha, i hmu reng reng ka nei ta naw a. Ṭitna in ka sip a pa, i bula khawm ka um ngam ta naw. Mi ngaidam rawh ti. A pa'n a lunginsiet em em. Mitthli, "Bawi, ka ngaidam che. Zinga le varak chal dang va lak ka ta, i vuok hlum ṭha ding a nih," a ti a. Varak chal dang va lak a, an vuok hlum ṭha ding naw a, a pa'n a ngaidam ta lo, suk lak a. Hlim ta em em chu Pa'n a ngaidam a nih ti a hriet khan lawmna in a sip a. Ama suksuolna hettu po po chu ngaidamna a chang a nih ti a hriet khan chuong po po a ṭingnahai an tlan dawk a. Ama hettuhai an tlan dawk a. Ama hlimna le lawmna chawlna ama nuna khan tin um tak Pa hmangaina zar chun a chang nawk ta. Ṭina reng reng a nei ta naw, thlaphangna reng reng a nei ta naw. A pa lawm lo ding, i ruolpa va fe la. Vawisun chu picnic ei fe nawk ding a ti a. Picnic an fe nawk ta. Chuongchun an nel pangngai bawk chun bawlhai an pan nel a, fak ding ṭha an chawi a. A ruolpa chun a pangngai bawk an vawisun chu ka hril tak tak ta ding a nih, tan san bawk a va fe a. A va fe de de ta, pu, a va ti nawk. A ruolpa'n a hril ding a lo hril. Ka pa'n a mi ngaidam ta ti chu. Ka pa'n a mi ngaidam ta. Unauhai, suol lei in lo hril nak lo um khawm. Vawizan hin suol leia, suol in ei hlimna lo inruk ta lo ni khawm. Vawizan hin ka pa'n a mi ngaidam ta ti ve ngei tiu khai. Ka pa'n a mi ngaidam ta. Thisen hlu, thisen hlu, Kalvari-a thisen hlu suok chu ka suol po po an tlan fai vawng a. Chatuon damna mi petu chu. Vawizan hin, aw, i khawvel inzinna ram in suol lei lo hril la, vawizan hin Lalpa'n a hmangai che a nih ti a tharin hril a. Lalpa'n a ngaidam che a nih ti hre ngei tiu a. Vawizan hin ei reng hin lungril le ti tak zetin vawisun kan ṭhalaihai Pathien kuoma thupha chawi hun kan va hmang a. Vawizan hin nu le pahai, ṭhalaihai in ennawn ei tiu a, ei insung din Nehemia hin, Lalpa, kei le ka pa sunghai i dan kan lo bawsiet ta. Lalpa, i cheng insung lo rem thei ta lo. Lalpa ta dinga maicham rem thei ta lo hai. Pathien ei hmangainahai khawm lo re zo ta, suol leia mi hekna hlimna nei ta lo hai lo ni. Vawizan hin ka pa'n a mi ngaidam a nih ti hre ngei tiu a. Insung thar inrem dingin, insung thar Lalpa'n a mi pek theina dingin vawizan hin ei rengin ngir suok ei. Ei pasal, ei nuhmeihai kuoma, Lalpa'n rochan a pek cheu in nautehai kuoma, a tlawm taka sungkuo maw le, vawizan hin vangduoina leia kawppui nei ta lo ei lo ni khawm e. Lungrila ei invoi le ei hmangaihai kuoma hi thu hi van pa tuo inpuong ngei ta, ṭawngṭaina ei nei. Isu'n a hmangai che. Kei khawmin ka hmangai che. Hi thu chan i pasal kuoma ṭul le kuong kuo la, ring kuo la. Nuhmei a ṭul le kuo rawh. Isu'n a ngaidam che. Isu'n a hmangai che. Kei khawm a mi hmangai a nih. Vawizan hin chu thu char chu i pasal kuoma va hril rawh, nuhmei kuoma hril rawh. Lalpa'n rochan a pek che i nauhai kuoma khawm hril rawh. I nu le pahai kuoma nangni ṭhalaihai khawmin chu thu chu hril tuo ngei ta. Chu hun chu rawngbawlna ei nei ding a nih. Lalpa'n malsawm a ta. In thlarau hliemnahai khawm Lalpa'n sukdam pek cheu a. In nun khawm Lalpa'n siem thar cheu a. In nupa nun khawm sukthar nawk.